Hnub no xav tham txog txoj kev xaiv txij xaiv nkawm. Kev xaiv txij xaiv nkawm yog yam uas tseem ceeb tshaj plaws hauv peb lub neej txoj sia. Yog tias koj xav tias koj yuav tsis yuav txij yuav nkawm lauj no ces tsis tau mloog kuj tau. Tiam sis koj xav tias koj yuav txij yuav nkawm lauj es kom ua li cas koj lub tus txij tus nkawm thiab koj lub neej na nws nyob kab ntsab nyob mus txog neb laus. Mloog. Kuv nug peb sawv daws tias kwv tij Hmoob sawv daws, peb cov uas tseem ua hluas peb xaiv txij xaiv nkawm na, peb xaiv tus twg? Xaiv tus peb nyiam los xaiv tus uas peb phim? Tus uas peb nyiam los tus peb phim? Kwv tij neej tsa sawv daws, peb kwv tij Hmoob mas, yog kuv txhaum no mas, yog kuv txhaum no thov txim thiab. Xuam ntau peb tsis yog xaiv tus phim peb, tiam sis peb xaiv tus uas peb nyiam puas yog? Txawm ua cas kuv thiaj tsuav tus kuv nyiam ces kuv yuav tus ntawd ces kuv yuav tus ntawd xwb. Txoj kev xaiv txij xaiv nkawm yog qhov yus nyiam thiab qhov uas phim yus ces yus huab zoo mas, tiam sis xuam ntau peb xaiv qhov uas nyiam ntau dua qhov phim puas yog? Kuv tshawb fawb txoj kev, lawv ua kev tshawb fawb hais txog txoj kev xaiv txij xaiv nkawm, lawv tias cov txij cov nkawm uas nws xaiv nws ib leeg uas nws nyiam na, cov ntawd thiab cov uas niam txiv pom zoo es kom ob tug sib yuav na, ob hom no, yus xaiv yus thiab luag xaiv rau yus, ob hom no yam uas muaj kev sib nrauj, sib ncaim, sib tso ntau tshaj plaws yog yam uas nws xaiv nws ib leeg. Nej xav seb ua cas ho nws ho zoo li no. Luag tej xaiv ua cas, cov uas luag tej xaiv tes ua cas nws ho muaj kev sib nrauj sib ncaim sib tso tsawg dua. Hnub no thov tham rau peb sawv daws li no hais tias, kev ua txij ua nkawm no tsis yog tias koj nyob ib hnub ob hnub, tsis yog tias zoo li koj mus yuav qaib yuav npua es mus taw tes cia li yuav xwb. Koj nyob ib hnub ob hnub ob hmos peb hmos, xyoo puav nyuag txaus siab ces tsis zoo yuav ces qub ces pov tseg. Tiam sis mas yuav nyob mus ob leeg no yuav los koom ib lub siab, koom ib lub tsev, koom ib lub chaw tag yus lub sim neej. Ua li no txoj kev xaiv yog txoj kev uas tseem ceeb tshaj plaws. Peb yuav xaiv li cas? Xaiv tus phim peb. Tus phim zoo cas? Tus phim peb. Thaum uas koj paub tias tus uas yuav los phim koj no, koj tsum paub koj tus kheej ua ntej tso. Ib, koj tsum paub koj tus kheej tias koj tus kheej no zoo li cas. Koj tsum paub koj tus kheej tso. Kuv mas tsuas kuv pom zoo ib tug dav la mas kuv nyiam tshaj plaws, kuv tias muaj ib tug ntxhais mas kuv yuav kiag nws xwb lawm. Kuv tus zoo nkauj thiab, tus txawj txawj thiab tus ntse ntse thiab, kuv yuav kiag tus ntawd xwb. Tiam sis mas yus tsis rov qab saib yus tus kheej tias, es, kuv nyiam nws, kuv xav yuav nws, kuv puas phim nws ni? Peb tsis xav txog qhov no. Kwv tij neej tsa sawv daws, txoj kev uas peb yuav ua txij ua nkawm kom kawg, peb yuav tsum xaiv tus uas phim yus. Koj tsum paub tias koj tus kheej zoo li cas, koj txawj npaum cas, koj ntse npaum cas, koj paub npaum cas, koj tub nkeeg li cas, koj zoo li cas, ntsej muag zoo li cas, koj txoj kev xav xav li cas rau txoj kev ua neej txoj kev ua noj ua haus, koj nquag npaum cas, niam txiv zoo li cas. Thaum koj paub koj tus kheej tias, o, kuv tus neeg zoo no, es kuv tus neeg zoo no ne, tus phim kuv zoo li cas ne? Xuas ntau peb tib neeg mas, nej yuav paub tias neeg ua neeg no mas yam yus paub tshaj plaws na, yus paub luag na. Paub ib puas yam tag tag huv tib si, tiam sis yam yus ruam tshaj plaws mas yus ruam yus, yus tsis paub yus ne. Mas ua li no mas, yog tias yus yuav xaiv txij nkawm, yog yus tsis paub yus tus kheej ces yuav tsum pom kom luag tej nrog yus paub thiab, paub tias eb puas phim yus ni. Luag tej kwv tij neej tsa hais tias, noj nceb yuav tsum taug cav, xaiv txij xaiv nkawm yuav tsum taug neej taug tsav. Taug neej taug tsav vim li cas? Kom taug tias, o, lawv cuab neeg no na, lawv zoo li no, xeeb ceem zoo li no na, puas phim rau yus. Tsis tias lawv zoo li es yus es tus niag zoo li no, puas phim rau luag. Yam thib ib, yuav puas phim lawv. Koj mus tshawb tias puas phim lawv. Phim li cas? Phim ntawm txoj kev xav, phim txoj kev kawm, phim laj lim plab plaws, phim txoj kev phab thas nas. Nej paub tias peb cov uas tej tug yuav tau, ob niam txiv yuav tau los, Tus poj niam mas quaj kawm ntawv kawm ub pom kawm kev paub li, tiam sis tus txiv mas tsis quav ntsej ib yam dab tsi. Thaum kawg ob tug kuj muaj teeb meem. Peb kwv tij Hmoob mas ua cas peb tsis hais tias peb sib yuav ho peb mus yuav luag los ces peb cov txiv neej peb txawm yuav ces peb los khu luag tag nrho tib si. Thaum ub ces tsis muaj teeb meem os, peb khu luag ces tau os. Vim thaum ub txoj kev cai khu ces kom peb txiv neej muaj cai ces peb ua cas tau tag nrho na. Tiam sis hnub no tod ces txoj kev txawj kev ntse pauv, peb cov niam tsev, peb cov poj niam, peb cov uas nkauj nyab pauv lawm ne. Lawv tsis cia peb khu tag nrho, lawv yuav khu lawv lub neej thiab. Ua li no yog thaum lawv pauv lawm no peb yuav tsum pauv tias ua li no peb yuav tsum nrhiav tus uas phim peb thiab. Peb khu lawv tsis tau tag nrho lawm. Khu mas koj ua tsis tau koj siab, koj muab ntaus, koj muab tsim, koj muab cem, tsis yog txoj kev uas thaum peb ua lawm. Thaum peb ua lawm. Hnub no nej yuav paub tias ua cas cov muaj cov poj nrauj poj ntsuam nyob thoob plaws nroog mus ua liaj ua kam, mus ua hauj lwm raws neeg raws nroog, tsis nyob pem roob, tsis nyob pem hav. Tej tug mus ua hauj lwm phem, mus ua karaoke, mus ua niam ntiav vim li cas? Vim tias peb txoj kev cai Hmoob no, peb tsis txom cov poj niam, peb tsis pub luag xav. Peb xav txiv neej yog txiv neej muaj cai, poj niam tsis muaj cai. Thaum tsis muaj cai ces thaum ub ces poj niam ua ib siab thev, ces hnub no poj niam tsis thev lawm, cov ntxhais tsis thev lawm. Ces lawv ces nyob pem zos tsis tau, peb khiav mus rau nram kiab nram nroog. Kwv tij neej tsa sawv daws, qhov no peb yuav tsum daws ua ke. Ua no peb cov ua txiv neej peb yuav tsum xaiv txij xaiv nkawm na, peb yuav tsum xaiv tus uas phim peb. Nej cov ua niam tsev ua cov hluas nkauj ib yam nkaus, cov ua nkauj ua nraug ua nkauj ib yam nkaus thiab ntag. Nej yuav xaiv tus uas phim nej ne. Txhob xaiv tias tsuas yog txiv neej ces lam yuav, tuaj twg ces lam yuav, tsis yog. Yog tus tsis phim nej, koj mus yuav tau tus tub nkeeg es koj mus ua, koj mus hnub mus so kuv mus xwb koj yuav ua cas mas? Tsis nrhiav noj tsis nrhiav haus ne, quav yeeb quav cawv quav tshuaj koj yuav ua cas mas? Peb txij no tod peb yuav tsum xaiv tus uas phim yus. Xaiv tus uas phim yus. Xaiv tus uas kawm kom txij yus. Txawm kawm tsis txij yus hnub no los paub tias tus ntawd yog lub muaj lub laj lim plawv plaws, muaj lub taub hau lawm tias lub xub moov pawm los yog growth mindset, qhib lub hlwb ces txawm kawm tsis paub los nws mam mam tshawb mam nrhiav. Hnub no kev kawm muaj ntau ces mam mam nrhiav mam mam kawm ces tau lawm.